Arphek Mahal tender ki jog highest bidder phansi Vivek Nangji pusi Mohendra Kathar Kaningje. Ingdeng engko retroksi Dipu Pastor Ramai pi pini pen kecheng. Karbiang nong live birta ke paklang pen ang thek ke klang. Karbiang nong live birta ke lang arat doana phanse thame nili hin pen kardom ang pajuriglo kardom. Pini la pen ke damta ang birta ang ton pen chethana mixenan. Lakhan ko rapho nilip constituency ke parlo koilamati habaralong anti corruption youth power wasam maipu Mohendra Kathar ame thanga hemalong Arphek Mahal number ke thom lapen number crazy lalong nialong highest bitarabang phophansi Mahal pi Veknangji pusi kidam tang ar koni phain kora truck arni anarlo por phai crazy pormalom pherangkya mayalong pen jongpon Nilip habara farman peneng suri hini ren kora ke thomaning kana farman Karbiang long autonomous council pen ke paklang pon Arphek Mahal atendara long ke jogdon number ke thom lapen number crazy along ri hini along abangke highest bitarabang phophansi Mahal arbu Vivek Nangji lapen non aphongke rong sora tumalong pen ador ki jum pen namlong lepusi ningje Nilip constituency socheng dhenta lapen duar baguri lalong thoma constituency aparman anti corruption youth power of Assam Karbiang long aro maipu Mohendra Kathar ame thanga hemalong pherangkya mai kangnipon bangso hu jasemet ke jongpon ke lapuson henlo rongalong kidu ke lag aratum Arphek ke chosat kidu ingsu ar hangpen chosat depen mohalamen pen ador kijum peneng pen ke nampon longle komanma laphan nang pipinon lapen ladak rongruk arlo lam ke nilitum se chinilo athe kidu ke boyda tum se kachusaji lapen apar ke non usomaratum kapachali abar saikawe kone admission dupo se lahai abar saikawe ba se lahai kam chuklami lasi ador kijum hekpen tipibi da dia phanse ni to hin pen chini reduno ladak rongaru jong si sika cap secret sia ke ador pen namlo liputante kesan ko ana kiduk kisun ingsu arhang ajo se gedam se chosaji usomar ke bigi thieto se latoma phan injin sonai mohor por chipu ko alang toma bang nampon po sika cap krip ho lape muke yori bang ke pharo si tamo ba pharo se pocket to jola puson ase rong ro phan chinek ne pin pen alang ne tum mohor atum kachari to stami langpon pe menangi Jong sila puson asai claim pulote ke wangjar ni ke nilitum ke jongpona teng sai dengpon pi pulote RTI ta jokponang kopo lapen ador ki chumpen nam pulote nilitum kroi kri pusi ningje komama highest bidder phan Vivek nai pusi nilitum hen pen ke jongdam thiblo lapen highest bidder phan si pp that ba pipon pe pulutang te lage RTI sita ke jogja right do aposi nilitum hen pen churi ribang ke lalo highest bidder phan pipino anu tangte rong rup kaddo ka ya tum hanta me pachilang polona la solo ko nilito slame ako cirak dun thupo setame highest bidder phan si pipon pe liputang te RTI sitame mo jopon dat ji ason si angring dolo Koilamati pen Samson inti Karbiang long live Dipu Pastor hin pen pathir pi ponsi pini pen ni thoma pharman ingdeng engkora troxi Dipu Pastor ramai pi pangcheng tanglo Dipurong supi preaching station along kapadopon bangso ingdeng engkora troxi DPA along pastorate chairman Mondulia sar mensing ronghang pensi chepahem phupon Pini pen bangso mai ka pangcheng ponalong ke bangja sengkan mate ingdeng engkora ner kep amai pi ka paman ponjia dimalong pen danglo sayang khor ke par puja tuma phan kangwai paduponsi pastorate angkang kedo an amonduli lepen preaching station pen nang kachetong dunji Mondulia sar pen danglo dikon lepen delegate satung nang pali renti Ani kang sampor phai trok apor pen arna maphan ki rokar chopona hut pastorate chairman Mondulia sar mensing ronghang kachepahem phuponalong pastorate secretary senior deacon Uria Rongpi secretary junior deacon Horen Phangcho pendanglo longri pastor reverend Laltan Moy Karbiang long mission field secretary reverend K Lalthan Puyatum chetong dunsi arna maphan ke rokar chopadupon
lapen halapu rong sopi PS secretary dikon Edwin terang pen ke than pona tengki bangso ingdeng ingkora troxy diphu pastor ramai pi pini pen ar ko ni phain kora sir cap ani an ni thoma pharman paman ponpo pini lake dak mai pi abuha phan pini pen la bangso phong ingkora troxy angdeng diphu pastor ramai pi pini dak rong sopi PS along si do ponpo lasi pini apor itum delegates kedeng aja mek kadok kawis tame en ponpo lapen labang so mai pialong lake monduli lapen PS kadok kawi crazy si chitong ponpo ni thoma permana fansi labang so obhamate paswed mai pi do ponpo lasi kadok kawi dipu paswed arlo ke do an PS lapen monduli along ke do an atum phansami nang le tuma phan kachuni ripe do ponlo on an pen delegates pen apar setame members ke do an atum pidun pen abang so mai pi mission bang bichun thekja phansi nang tuma phansami kachuni ripon pe do lo apen tum dak PS atum same on an pen tum dak kong do an pen sin tum chisik ponlo kado kave delegates la pen dak keza obi la pen la kam anghor kanghor atum pen same tum pini bot hai baji bli pelutang te ame cheng bangso mai pi along ke lang pen nang chetu dun ra mai pi alir alon ke padu dun je phan secretary dikon Edwin terang pen ke pha padupon news report long sodaring ti Karbing Long live Lakhan ko rapli Deupani MSC constituency angkang lapen Rashtriya Sarva Shiksha Abhiyan Bokachan block angkang Tarkong Limjir LP school Karbing Long live along birta ke paklang panajok mesen ang thek ke klang kedamtang suri hini ra ingkora hini aningkan ke jut malom Karbing Long live pen ka homri da mahud lang tukiling arong along ke do Tarkong Limjir LP school a hema osomar lokacharli jia phan ke rak thang pen ka phere mime thek damlong si birta pangdak pilo Athela bangso school ke kedamtang Faruk Resir kebra trokner kebra troxy mate 1987 aningkan pen kikim kerang a school a hemlo non an ningkan thom kebra pho arta playing de phita ke mesen ke theklong ka vedera jok birta pangdak pipon de pen phi Karbing Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen Education Board atu kamatha RD pipon si school a hemakimi pipon lo laso pena jok Tarkong Limjir LP school non lang mesen lo lapen hadara latum aning arong lapen kachoro alamta longpon Karbing Long live kilang naman kardong pazirlo non nili nakahumri lake lakhain koi rapli Deupani MSC constituency along ladak Tarkong Limjil LP school po along sinili dolo ladak nili 2021 aningkan nakahumri pen pini kachelar ke theklong pen ajok sinali tom phan labang so birta nili jasemet paklang ponlo athema birta long mate ili tum Karbing Long live long labang so birta ke klang pen ajok sarkar ton tame RDPC labang so school selam ponlo athema hala so hodili ke wang hod bangke labang so school condition henopik ala chinghang rang lapen ban ke ban so kali lapen student ton tame kang ni thain sa ve labang so school lapen ajok nili phan birta pisi nili na humri pisi ili tum Karbing Long live long paklang ponlo labang so teng mesi Karbing Long Autonomous Council kechari education department pen mate Bokachan block pen lang chari dun si labang so hem kim rang panlo non ke mesen so ni theklong lo labang so hem nang thang pat klang panlo laka labang so Tarkong Limjir LP school ahem lo Setamin non labangso Tarkong Limjir LP school along bang pharo sosia o somaratum lojar libom lasi hini vet classroom ke chetang te potsi non room ni room thom school a hemakenang sotlang lasi non education EM Richard tok bia phan puthot kachuning ria lamta paklang ponthu Bokachan penananterang Karbing Long live Lakhain ko resi Borjan constituency angkang det piadang Republic Day katalon pon asonsi prek jamadi malong mesen pen Republic Day katalon pon Lasonsi HDP Primary Health Center PHC alongta mesen pensi troxike praplia phong India Republic Day katalon dona birta ribdon long Republic Day ketalon pona long pache tondun si adab porphai troxi ra chiti ma por malom pen HDP Primary Health Center along det alama alohi sarpoa man pen kache tongdun surjo rongphar EMKAC Art and Culture Health and Family Welfare alang li riding pen si ing thur ponlo
Manpeng aluhi kache tongdun Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, HDP PHC Committee along Dunmai Phu Khoya Singh Ingling, Dr. Broniel Elvarte, Dr. Akangsha Shaikya, lapen BJP Asong Klempang Phu ke thegi dinga tum che tongdun si RDP don. BPSC Block Public Health Center long tapadupono si Maksuda Management Committee Vice President ahin sa so program din pono talo laso itong 1950 26 January ni si Constituent Assembly pen kasalam Constitution India Aradapan Kodailo kasi hasoni si din pono sa halabang so Constitution deng ponlu parni hano Republic Day lo lasoni pensil tung bahar angkang bahar det kicari ponji ko sonma la bangsoa angkang alu PPC claim ponji ma penseng lo masua update alu ki dua khei doan face haru doan tame people rights duma rang tum ke claim ke dam dhorom ma putha kalo ta bangso angkang aswa constitution mis deng pono lasi ilum piningan kan prosedur pinang lilo asuna li bangso constitution aron penang cari pen bang si pini kala sona lo India det bang he dang penta pho kang ne det economically politically si political Lason tak taksi HDP Merging School ke pathua klamalong VDC Chairman Sunaram Singnar lapen video Manjulata rong hangpietum kachepatir pi ponalong ingdeng troxike brapli Republic Day ni pen pacheton dunsi anarlo porphai isia por malong pen Bokajan Block 11 lapen Borjan VDC 11 angbong friendly football match ke pathu chengponlo bangso ke pathu ponalong Borjan VDC 11 atum pensi goal plipen chepahai ponlo lapen Bokajan Block 11 atum gol hinian si ka chevoidun unchora jok Borjan VDC 11 atum si chepahai pondetlo video la penile VDC mane la bangso kepatir pi mala bangso gibinang ko kalalo mane ingdeng troxike rapli la bangso Republic Day British pen kiyok la bangso imina sadhin nonglok pen la bangso ining karongan ni pu pasi tonon sinir tum block pen la pendak ni tum HDP la bangso khela ni khang according to menching waisi mane la bangso tarik ing kora truck la bangso Republic Day ni ke jirpu assistant friendly match pedunang ola bangso waisi ni pini pedulo la bangso khela lo putel mane la e oke pran menching lo kadu kabe lahiu tame athela block long chuklem dun la bangso according to man tame एकदम 12 घंटा 24 घंटा ऑफिस कांगी लग थांग कामाबी मति बोलांग तुम तमे ला ऑक अपरान माने एकदम लाई अभी मुखा पा लसोनांग माने लसोबांग इमेना हेल्प अंदा मेजी मेने मेना पुलाई पेन लो प्लस Halapu Holyfair Academy School along setame ingdeng trok sekebrapli Republic Day katalon pacheton dunsi annual sports prize sitame kerona jaime kedeng padopon HDP along kedo Holyfair Academy School along ta trok sekebrapli Republic Day katalon dun lapen annual sports prize distribution ajai mek setami dingponno kachetong don alohi CCI head of department mines Brojan Deka mines manager Kumburam electrical Bidasing Rongpi JE tennis teron SES school principal Rajesh Kro lapen pinangan ki thegi dinga tum chetong don lo halapu Cement Corporation of India quarry alongta Mason Pen Republic Day talon dun lo lapen dilai HDP angkang along kedo school lapen prejam government asahya malongta talon ponlo Bokajan penanan terang dilai pen bijoy rongpi karbiang long lai Arkoni phain kora porni British Broadcasting Corporation mate BBC ahin pen Narendra Modi aputhak ingkung hini documentary series pirthea dang paklang ponlo Labangso series along Jasamet ke paklang pon lake Narendra Modi kurjala pen khei songbong kon si kachime kachehenu la sophutha lapen ningkan suri hinira kresir cap Lok Sabha akilik kachepahai pona phutaksi paklang ponlo Lason thot si ingkung isia bangke arkoya chiklo ni phai kret roxi ni si paklang ponlo ingkung isia long abang Jasamet ke paklang pona bangke Narendra Modi ningkan suri hinira hini ningkan Gujarat long alam ke phutaksi paklang ponlo Lapu India government ahin penke labangso documentary series ke chokche ahokali Narendra Modi aphan nongno ki pije aphan kabor I pwa koi pi pen India long paklang long leterlo Labangso series government pen pangkir toilo puwai phit setame raratum kilang aning ki hanga phai setame topik lason thotsi Jawaharlal Nehru University JNU along setame haladak lo kachali bomari soe jangatum labangso series ke paklang ponji aphan chi sikon padulu
University Administrative hin ben labang solam arjulong si kipaklang kledet japan than pachini dum setame riso e jangatum aning cheber thipen kipaklang japan bor I bonno bangso hutchit si University long setame ang ton pen me lapen internet connectivity men aviding detlo la sojo phone lapen laptop salong si labang so documentary series langpon lo labang so ke langpon bo mahut pang thek bang photum arlong setame pang jardum lo labang so arlong ka pang jarduna phuthak JNU Students Union songja pola pen songja petum jalin si che song setame padulo labang so kache song along Students Union atum Rashtriya Swayam Sevak Sangh mate RSS aro Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad mate ABVP atum si adai dopu akoi piponlo Ayashi Ghosh Maypi Students Federation of India kaningja tenke University along Kangting Plake University Administrative hin pen democracy ke pa phugje phansi kabor ilopota pachini pon setami dojoi je labangso documentary series lang vegji QR codes pen setami lang poputa than pachini pon thu National Desk Report Caribbean Long Live Pini prime time berta ke labon si kang tonik lo